Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput, minutsit 20 kingulliit malinnaaffigissavagut B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma UB-83-ip Upernavimminngaanneersup unammineranni. Muminnermi B-67 arfinileraqqalluni siuaqqavoq, UB-83 maannamut ataatsimik isertitsisoq. B-67-ip isertitaa siulleq Aviana Bjerregaardimit isertinneqarpoq. Tulliit marluk Lykke LTV-ip isertitarivai. Taava 4-0-mut Ilona Jensen isertitsivoq. Isertitat tallimaat Emma Elle Haugip isertippaa. Taavalu aamma B-67-ip isertitaasa arfernaat Ajana Klemanniminngaanniit isertinneqarluni. Taava UB-83-ip isertitatuaa maannamut Inger Thomasseniminngaanniit isertinneqarpoq. Taava tassa dommerit maanna sassaqarmata tassa unamminerup aallartissinnaanissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Uani unamminermi dommeriusut Jens Peter Olsen aamma Jens Johansen. Ungataatungaani nakutilliisuulluni Ludvig Larsen. Una unammineq naammassippat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Nuuk Nuumminngaanneersoq unammissapput. Nuuk finalimut angunnissani tassa qulakkeereerpaa, Nuuk aamma I-69 finalimi unammissapput. Taavalu uani unamminermi ajugaasuusut maannatut inissisimatillugit B-67-iussagunavissoq. Bronzennanniunnermi sapaatiuppat unammissapput. Taamaasippallu taava tassa UB-83 Upernavimminngaanneersoq normu femminngorniunnermi Nagdlunguamut Ilulissaninngaanneersumut unammiumaarpoq. Uani unamminermi allanngortoqarujussuanngippat. Mumereernermi B-67 siulliulluni arsamik aallartitsisussaaq. Maannamut Emma Elle Hauge mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Arsap aallarterialernerani qanippallaamik inissisimanini pissutigalugu mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuugami. Taamaasillunilu unammineq aallartippoq, tassa katillugit marlunnik Emma Elle Hauge maannakkut B-67-iminngaanneersoq aamma iligiinni pingaaruteqaqisoq mianersoqqussutinik nittaavigineqareerami, taamaattumik pingajussaa uani unamminermi pisinnaavoq imaluunniit aqagu unamminermi. Pingajussaa mianersoqqussummik nittaavigineqassaguni sapaatiuppat imaluunniit tullumikkut aappassaa mianersoqqussummik nittaavigineqassaguni aqagu unammeqataasinnaassanngilaq. Takussavarput tamanna arlaatigut mianersornerunerani kiuneqarumaarnersoq. 7-1. Lykke LDV uani unamminermi. Pingajussaa isertitsivoq. Marlunnik 6-1-erlutik mumittut. Maatakkut. Suu, tassa taamaakkaluarpoq. Aajuna. Tassa B-67-ip arsarneq aqulluaramiuk tamanna allanngunngippat tassa bronzennanniunneq angujartuaarusaarpaa. Suu. Apeqqutaaginnarumaarpoq sapaatiuppat UB-68-ilu unammilerunik qanoq inissisimajumaarnersut. UB-68 aamma B-67 imminnut unammereerput. Tassani pingasunngormat unamminermi UB-68 arfinileraarluni ajugaavoq, B-67 marloraartoq. Kisianni ujaminnanniunneq allaanerujuaannavippoq. Suu, aamma finale. Aamma unammeqqaarnerminni immikkoortumi siullermi nalingingaatsiarlutik ingerlanikuupput B-67-ip immaqa nikalluallalernissaata tungaanut, målerfigitillattaaleraangamik nikalluallalaassutingilaartaramikku taanna. Kisiannili aamma maannakkumut UB-68-ip arsartumikkut imminnut ilikkariartuaarnerat malunnarsiartortoq soorunalimi. Aali freeqqagaluartoq tunilaarsimasinnaagaluarpaa immaqa taakani saamiata tungaani. Timimikkut uani imminnut pingaatsiaramik frispark arlaannulluunniit. Ila. Siggassutigineqarsinnaagaluarpoq. Suu. Kisianni naammagittaalliortoqanngilaq. Suu. Kisianni iserteriarsinnaavaa. Ai. Aamma nammineq iluarsipallaarpaa. Tassanngaanniit aamma isigissinnaavaa. Suu, ila, ala. Arsarfimmi anginerusumi, takinerusumi, taamatut sukkasuumik saassusseriarnissamik isumalluutigissallugu aamma iluarpasippoq. Ila. B-67-ip målimiittua. Suu. Nadia Lundblad kuangaatsiarsuaq arsaq miloriussinnaagamiuk. Tassa Ilulissat timersortarfiat meterit 40 missaliorlugit titarnermi tunorlormi tunorlormut takissuseqarpoq. Emma Ella Hauge. Ai, ala. Annerpasippoq. Isersimaannarniarpasipporli ippigisaqaleraluarluni. Fighteriullaqqittorujuusarami ila inuit taamaattumik nuannertarput anniaateqaraluarlutik. Ingerlaqqittartut unamminermi nuannarinninnerup annertussusaa pigingaaramikku. Taakku periarfissiissutaasumik tunniusseriikkatakkaluarpoq. Illuatungaanut sukkasuumik assersuisut ataatsimik amigaaramik. Tamarmik maannakkut inissilluareerput. Assa. Imminut pilliutigilluarluni ullumikkut arsaq. Anniarpasippoq. Uani unamminermi. Isertitaasa aappaat. Aajuna. Natermut tunninerminiusimagunarpoq. Suu, sanaarmippasikkami, suu. Suu. Kisianni unamminermi tulliuttuni taama isumalluutaatigisoq ippigisaqalaarpat sungiusaasuusup aamma anisikkallalaarsinnaagaluarpaa. Suu, taamaalluinnarpoq. Annerusumik ajoqusissanngippat. Suu. Kisianni takanna qungujulaarnertalerlugu anniarpoq. Aatsaat annernermik imminut killaatigisumik takuuk. Ai. Unamminerit aqagu aallarteqqissapput nalunaaqutaq ataatsimut. Tassani unammissapput I-69 aamma B-67. Nagdlunguaq aamma UB-68. Pingasunut unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq tallimanut Nuuk aamma UB-83 unammissallutik. Uani unamminermi B-67 ajugaasutut inississappat. Aqagu unamminermi arsartut pingaarutillit sipaarneqangaatsiarnissaat ilimagereersinnaavarput. Takkaa. Emma Elhauge. Isertitseriaqqikkaluarpoq aasiit. Aajuna. UB-83. Aamma qanoq iliuusissaarpasippaat. Suu. Una unamminermi, uani unamminermi annerusumik allannguisoqarsinnaajunnaarpasittoq. Suu. Taamaattumik imatut nukingertumik pissuseqanngillat. Tassa una iligiittut arsarnermik, saassussinermik ingerlatsinermik immaqa sungiusarnissamik UB-83 amigaateqarpoq. Taamaattumik ilaannikkut iliuusissaaruttoortarput qanoq isilluta siumut ammaaniarsariniartugut. Tamakkuninnga unammiartoqqinnissamut angerlarluni aamma sungiusarnissaq periarfissaasinnaavoq YouTube-ikkut imaluunniit allatigut periarfissanik ujartuineq ajornanngitsuararsunngornikuuvoq. Qanortoruna. Annaappara oqarsinnaavoq. Ila. Ai. Minutsit arfinilingajaat ingerlareerput mumereernermi. Ilona Heilmann periarfissarsiorpoq. Kivik mitsuuallalaarlugu Inga Thomassenip målimiittuat taama nuannarineqarluartarpoq. Suu. Maren Eliassen niaqqumigut eqqortilluni nalammersormat ernumaamileraluallaratta. Aammalu inuttaa taarseqqunani. Suu. Ai. Kusanaruttortuarpoq. Qasulorneq tassani malunniutinnguatsiarpoq. Suu. Qasunngunaqaat. Kisianni tassa tunniussaq kusanaraluaq. Suu. Suliareqqiinnarianngorlugu. Nukissaqarluarami. Ai, periarfissarsinnguulerpoq. Jaa. Taamaattoq aasiit Nadia Lundblad arsarnerup qanoq pisoqalerfiuneranik paasinnillaqqinnermigut una UB-83-ip periarfissarsiuleraluarnera qatanngiinnartippaa. Ilai nikerarunnaarmik. Suu. Arsamik tigummisoqaleraangat taava arsamik tigumminngitsut UB-83-imi nikerarpallaarunnaartarami taamaasillutik arsamik tigummisuusumut tunisassarsiorniarneq ajornakusoorluni. Emma Hansen. Målit. Isumaa inngikkaluarpoq. Suu. Kisianni tassa arsallaqqikkaluarluni ippigisaqarnini pissutigalugu ullut kingulliit arsarpallaarujussuanngilaq. Taamaattorli iligiinneq anføreritut inissisimatinneqarluni. Tassa minutsit 12-nngulersut 8-imik kinguaqqaneq. UB-83-ip aamma arlaatigut iliuuseqarfigilaarsinnaavaa. Imaaliallaannaq angummannissaa ilimanarpallaarunnaarpoq. Taamaattumik femminngorniunnissamut sipaassagunik aamma tupinnarpallaassagami minnerunngitsumillu ukua arsartut unammersuarnermi misiliivallaarsimanngitsut. Arsarnermi unamminermik misiliitilaarlugit, uerisaasilaarlugit immaqa inersuilua unammisutut misigitilaarlugu kajumissusermik aamma annertunerusumik immaqa pissarsissutigisinnaavaat. Kinarpiaq målit saavanni nikorfasuunersoq Aviana Bjerregaardip takulluanngitsoorpasikkamiuk UB-83-ermioq iliinasoralugu. Aap. Tunniussigami taamaattumik qungujunnertaliinnarpaa. Inger Thomassen arsamik tigummitillugu pisut immaqa annertunngikkaluilluunniit isiginnaartut nippassutigisarpaat. Eqqisseqqinnaarlutik tuniorateruusaarput B-67-ermiut. Anisimammersoreerluni Emma Elle Hauge iseqqimmat takussavarput B-67-ip arsamik tunioraaniarnera sukkatseqqissanersoq. Tamanna ilimagisinnaavarput. Suu. Tamatigoqqinnaaq taanna iseraangat B-67 arsarnera sukkatittorujuusarpoq. Takka. Tunillualaavissoraluarpaa. Suu. Aasiit. Ajunngivissumik tunioraapput. Suu. Arsaq apuutissanerpaat. Teqeqquaniilli aallartitsissanngorlutik minutsit qulingajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Sinaatungaaniit. Aallartitseqqittoqareersoq. To mod en. Torluarsinnaassanerpaat. Inissittoqareerporli. Suu. B-67 arsamik maannakkut aallartitsissaaq. UB-83 team timeoutimik noqqaassuteqarnikuummat minutsi ataaseq UB-83-ermiut oqaluutissapput. Hi. Kisima, målertinneqaat piumala. Piumaqqilaartoq ila. Målernitsiarput amigaatigiinnarput arsaq. Una, nikerarnap ajunngitsorujuugaluartoq måleriarnitsiarput. Nagitatsiisaraluarpoq ila. Ja. Ila måleriarsinnaasaraluarpoq, qanoq. Una. Indsparkini ingi. Una. Una ima. Taava kiisinaalaarsinnaatigut atsiiniarnerit taava aaqqaqqalaartoq. Kisianni tungaaniittut qanillinngitsiartaratsigit suli taanna iluatsinnerulaarsinnaalaarpoq. Ila, qimmaqqilaarta. Måleriartaarta. Måleriarnerit. Ai, anisaqattaaq, måleriarnerit. Suu tassa isertitseriakulaarnerunissaq Peter Carlsenip UB-83-ip aqutsisuata ujartorpaa. Nateq aallarterneqareeriarmat arsarneq maannakkut aallarteqqinneqarsinnaavoq. Inger Thomassen arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Tassa taanna eqqartugaat. Suu. Nagitassiorsinnarlugit misileraanerusinnaapput. Uha, ala. Kisianni målimiittuat B-67-ermiut piareersimalluaqattaaginnavittarpoq. Aamma sinaaniit UB-83 aallartitseqqissaaq. Aajuna Inger Thomassenip isertitsigaannera takoqqereerparput. Suli unammineq ingerlavoq. Ai. Nuannarinnitta. Sumininnguit. Alaasi sumininnguit tamaasa malittarivaat. Immaqa illersuinngikkaluarluniluunniit unammersuarnerup iluani arsartumik aatsaat taama nuannarineqartigisumik takuuk. Ila. Akuttusoorujussuuvoq arsaq kikkulluunniit arsaraluarpata. Illersukkaniit allaanerugaluarpalluunniit. Isiginnaartorpassuarnik taama nuannarineqartigisumik aatsaat. Ai. Evita Olsvig isertitsivoq UB-83 marloraartillugu. Aajuna teqeqquaninngaanniit aallartinneqartoq. Team timeoutiaasiit iluaqutaavoq. Taanna nagitassiisaqattaarnissaq Peter Carlsenip eqqartoramiuk. Qiimmaqqiallassutigeqaat taama. Suu, ilaana. Sukkanerusumik immaqa periuseqalersinnaanissamut. Kakkaak måli. Suu. Nukissanik tunisigaangami. Ilaa. Eqqarsartaaseq qaratsap timi qassusoq salloqittarsinnaagami. Ilaa. Upperinnilernerlu ilaa. Taamatut. Suu. Upperinerulerlugu. Isertitsisinnaaneq. Dommerip siggarnera kingusilaaraluarpoq. Suu. Naluara fordelerniarsaqaarsimanera. B-67-ip unioqqutitsinerisa aappaat Inger Thomassen. Ala. Tupinnarpallaanngilaq nuannarineqassusaa ilaa. Suu. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Aappassaa. Aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. UB-83 pingasoriartillugu. Inup isertitsisortaa persuarsiunngikkaluassusaa. Arsallaqqittorujussuaq imminut persuarsiutiginngittorujussuaq. Soorlu imminut upperinerunerat annertusiallattoq aamma. Sassarsinnarulaalerlutik. Taamaattumik timeoutimik B-67-ip sungiusaasua Carsten Elle Hauge piumasaqarpoq. B-67 aallartitsisuusussaammat taamaattumik team timeout. B-67 maannakkut pisinnaavaa. Bare videre, piger. Der står 8-3. Lige meget, bare videre. Hey, jeg ved godt, vi har ført lang tid, og vi har ikke scoret så mange mål i det stykke tid. Men lad os bare holde fokus og koncentration. På hjørne, kig på bolden. Altså, I er nødt til at kigge på bolden. Nadja skal altid have det korte hjørne, så hun skal stå over der ved stolpen. Hun skal ikke røre ved stolpen, men hun skal stå derovre og have hænderne op og være klar til at tage dem. For hun sparker op i hjørnerne. Hun er så dygtig til at sparke. Okay, så lad os bare holde fokus på bolden og fokus på, hvor er det, hun sparker hen, ikke? Ja. Okay. Vi skal lidt mere tempo i vores spil. Vi er begyndt at drible rundt og så videre. Det går alt for lang tid. Lad os bare holde fast i det, vi har haft succes med. Spil bolden hurtigt rundt. Tænk possession. Bare lav det nemme. Vi laver nogle rigtig flotte ting indimellem. Det er en ny position, hver gang I lægger en aflevering. Okay. Og så bare tag det roligt, vi følger ikke med. Ja. Det er dem, der har travlt. Vi har masser af tid. Okay. Vi kører bare videre. Vi er ikke stressede. Tassa atia taanngiluatsiaannarlugu. Team timeouternermi B-67-ip sungiusaasuata eqqaavaa isimmitsillaqqittorujussuuvoq, taanna piareersimaffiginiarsiuk. Soorunalimi. Suu. Nalunngilarput aamma kina pineqarnersoq. Suu. Tassami minutsit arfineq-marluk futsalimi ilaana. Qanorluunniit pisoqarsinnaasoq takusarnikuuarput, taamaattumik UB-83-ip upperineruleruniuk suli immaqa unioqqutitsinerput naatsorsuunneqartumik. B-67-iminngaanniit Aali Platou iliuuseqarmat. UB-83 frisparkertinneqassaaq. Immaqa taanna ungasippallaaraluatsiarpoq. Immaqaliaasiit. Immaqa uani saavaat tungaaniittup angumereriarsimasinnaagaluarpaa. Aamma sakkukinaartuulaarpaa. Imaallaammi aamma unammineq pissanganarsiallalaarluni sukkatsiallalaarpoq taamaasilluni. Suu. Isiginnaartullu eqiallallutik. Suu. Nummer saavaninngaanniit Nadia Lundblad. Arsaq maannakkut Emil Haugimut tunniussereersoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Aamma arsalerillaqqippassuk. Ilaana, suu. Iserteriarnissaanut inissinnaveerpaat. Suu, aamma inissinniarsarisaqattaartaraluarlugu. Assersuaqattaaramikku aamma. Nissumut isimmitsissutigalugu iluaanerusamut inissinnaveeqattaarpaat. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfiniliujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Upernavimmiut periarfissarsiuleraluartut Upernavimmiut kinguaavisa ilaata akimmisippai. B-67 periarfissarsiorpoq isimmeriarnissaanut inissannguiuleraluarpaa. Emma Elhauge tunniuteriakkaminik iluatsitsinngilaq. Eqqarsaataa ajunngitsorujussuugaluarpoq. Suu. Ai. Aamma taama pisut imatut nalaattornikkut pigaluartut arsaq tummartoorlugu singernermut, singernikkut annernermut kinguneqariataarsinnaasarput. Suu. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ai. Nana Brobergip arsaq aallartereeraa, maannakkut UB-83 arsamik ingerlatsivoq. Ajaana orluarserpasikkaluarami soorlu aqqippasittoq. Aap. Assa. Inissilluarlugu. Joo. B-67-iminngaanneersoq Ilona Jensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. B-67 qulingiluaraartillugu UB-83 pingasoraartoq. Aamma isimmitserialernermini annerusumik akornusersorneqannginnami. Aamma arsaq siumut kaanippallaartuulaarlugu. Aajuna. Kakka. Issiinuttaat oqaluttuarnera malillugu torsuusamigooq nerukittuararsuarmik arsalerisarpoq, taamaattumik tupinnarpallaanngilaq. Ai, ala. Taama arsalerillaqqitsigimmat. Aajuna B-67-ip isertitseqqingajavinnera. Maani Eliassenip arsaq anisereeraa. B-67 maannakkut tunioraannerminik aallartitseqqippoq. Tassanngaanniit misiliinnarsinnaavaa. Ala. Kisianni målmandi piareersimalluaraluaqaaraasiit. Ilaana, suu. Minutsit marluk sekundillu 40 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut Emma Hansen periarfissarsiorpoq. Nammineq ingerlannerusinnaagunaraluarpaa aatsaannguaq tunniuterialernerani. Minutsit marluk sekundillu 31. Taamaallaat amigaataapput B-67-ip bronzennanniunnissamik qulakkeerinninnissaanut. Qulakkeereerpaami. Minutsit. Suu. Taama ikitsigisut iluanni målit nikingassutaasut taama amerlatigisillugit taamalu arsarnermi ingerlalluarnerit taama assigiinngitsigisillugit. Suu. Tamanna allanngorsinnaanngilaq. Lykke LDV arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Ait. Målit saavaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ai. Sisamassaat. Aajuna. Sakassineq taanna pinerullugu. Tassa dommeriniit eqqumaffigeqqissaarneqaramik tunuata tungaaniit saneraaniillu. Ala. Ai. Isipaaq. Ano. Aajuna aqqiilusimmaanut takussavarput. Asapangikkamiuk. Aap. B-67-ermiut akerliugaluarput kisianni målmandiit akerliukkamiuk. Suu. Sofia Johnsen Petersen sisamaraartitsisuulluni isertitsivoq. Isertitseqqippoq. Qangali isertissimasinnaagaluarpaa immaqa taanna. Anne Maria Carlsen isertitsisoralugu. UB-83 tallimassaa isertitsivoq. Minutsinnanngortoq måli. Suu. Sisamanngipileraluarpaat. Isertitat qiimmaallaataasut isermaat kingusikkami. Ila. Avannaamiut immaqa avannarlerpaajunerungaanneersuunerami pissutiginerullugu isiginnaariniat assorsuaq illersorneqarpalukkaluarput. Aap. Minutsi ataasiinnarpoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ajana Kleemann. Nikallungassutissaqartariaqanngillat B-67 ajugaaqarput. Ala. Siumut tunniussillaqqik. Suu ilaana. Immaqa aamma nuna tamakkerlugu sungiusaasup allattaavianiilaarsimassaaq. Taamaalluinnarpoq. Nadia Lundblad, B-67-ip målianiittoq. Ala. Isimmisserialernerani. Sakkortuallaamik. Monika Heilmann sakassisimasoq. Unioqqutitsinerit tallimassaat B-67-imiut, kisianni sekundit arfineq-marluinnanngorput. Imatut annerusumik. Suu. Ajunngilaq, isiginnaartut nippaallassimaarutiginissaat. Ila. Oqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Isertissinnaaqqusippai ikuunaqqeqqinnaannguaq. Immaqa Eli Haugip nikorfaffiata eqqaalannguatigut. Suu. Taava. Ala, tassunaqqinnaaraluarpa. Suu. Sekundit pingasuinnanngorput. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 ajugaavoq qulingiluaarluni. UB-83 Upernavimminngaanneersoq tallimaraartoq. Taamaalillutik B-67-ikkut inuusutsigalutik medaljenniunnissamut angupput, aamma taanna isumaqarpunga nersualaagassaasoq. Suu, taava imminnut qujaffigereeriarpata taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaavoq. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq kinaavamita. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq B-67-imminngaanniit nummer 11, Emma Ella Hauge. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq, isersimagaangami aamma sunniutilerujussuusarami. Immaqa B-67 imaluunniit UB-83 ingerlallualeriartornerani imatorujussuartut takussaanngikkaluarlugit. Suu. Kisianni aalajangiisuusumik B-67-ip siuariartornerani iligiinni taanna pingaarutilerujussuartut inissisimavoq, nammineq isertitsisuusanngikkaluarluni, taamaattoq B-67-ip periarfissarsiorniarnerani pingaarutilittut inissisimagami. Unammisut tulliit aallartileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit napangeerallalaariarluta. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.